Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Beliau guru kita Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, guru daripada guru-guru para guru di Banyuwangi. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar adalah guru daripada Al-Habib Hashim As-Sagaf, guru daripada Al-Habib Saleh bin Jindan dan para guru-guru yang lainnya. Beliau mengatakan, alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kita buka nasihat kita, kata beliau, dengan mengucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di satu waktu yang luar biasa, di satu waktu yang istimewa, yaitu Lailatul Jum'ah, malam Jumat, satu malam yang merupakan malam termulia, malam yang diterima dan diijabahi setiap doa seorang hamba di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika dipanjatkan di dalam malam Jumat, sebagaimana dikabarkan oleh baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, beliau juga mengatakan kita berkumpul pada malam hari ini dengan satu tujuan, yaitu berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala dan mengingat menyebut-nyebut baginda agung kekasih Rasul, kekasih Allah Subhanahu wa taala, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan ketahuilah bahwasanya menyebut baginda agung Nabi Muhammad, bersalawat kepada Rasulullah, itu adalah termasuk zikir yang paling hebat di antara zikir-zikir yang ada. Kenapa? Karena dengan salawat orang akan bertambah imannya dan akan bertambah kuat imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sudah baik ketika bersalawat maka akan tambah kebaikannya dan nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dengan salawat mampu merubah orang yang jelek di pandangan Allah menjadi orang-orang yang beruntung dan menjadi orang yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu semua dengan berkat salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fal-ikthar min as-salati 'ala an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam dalil 'ala at-ta'alluq bin-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakin ad-dalil al-aqwa huwa al-ittiba'. كما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فمحبة الله سبحانه وتعالى منوطة باتباع النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، فهي الجالبة لكل خير والجالبة للرزق. فعجيب من يشتكي الفقر ولا يكثر من الصلاة على النبي محمد. عجيب من يشتكي كثرة الدين ولا يكثر من الصلاة على النبي محمد. عجيب لمن يشتكي الهم والغم ولا يكثر من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فهي الدواء الناجع لكل هذه الأدواء. فأكثروا من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فقد كان أحد الصحابة يكثر من الصلاة على النبي محمد. سيدنا أبي بن كعب كان يكثر من الصلاة على النبي محمد، فقال يا رسول الله إني أكثر من الصلاة عليك فكم أجعل لك من صلاتي، أي في وقتي الفاضل عن أداء ما أوجب الله سبحانه وتعالى علي. فقال له يا رسول الله أجعل لك ربعها، فقال ما شئت وإن زدت فهو خير لك. ثلثها، قال ما شئت وإن زدت فهو خير لك. قال نصفها، قال ما شئت وإن زدت فهو خير لك. قال ثلثيها، قال ما شئت وإن زدت فهو خير لك. فقال إذن يا رسول الله
أجعل لك كل صلاتي، أي ما زاد من الوقت بعد أداء الواجبات والمطلوبات أجعل كله في الصلاة عليك صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ففرح منه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبشره بأربع بشارات، فقال له: إذن يغفر الله ذنبك ويفرج همك ويكشف غمك ويقضى دينك، كل ذلك ببركة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Beliau melanjutkan bahwasanya orang yang memperbanyak salawat kepada Rasulullah SAW, selalu bersalawat kepada baginda agung Nabi Muhammad SAW, itu adalah tanda bahwasanya orang tersebut memiliki hubungan yang erat dengan Nabi Muhammad SAW. Orang yang lisannya selalu bersalawat menunjukkan bahwasanya dia ada ikatan dengan Nabi Muhammad SAW. Tapi dalil, tanda paling betul, tanda paling terlihat, dan tanda paling yang harus ditunjukkan oleh seorang yang mengaku punya hubungan dengan Nabi Muhammad SAW adalah dengan ittiba, dengan mengikuti sunnah-sunnahnya Nabi Muhammad, dengan mengikuti tuntunan-tuntunan Nabi Muhammad SAW. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Katakanlah wahai Muhammad, apabila kalian cinta kepada Allah, fattabi'uni, maka ikutlah kalian kepadaku, alias kepada Nabi Muhammad SAW. Sehingga dikatakan oleh para ulama, mengikuti Nabi Muhammad dan bersalawat kepada Rasulullah SAW itu adalah sesuatu yang akan menarik segala kebaikan dan menangkis segala kejelekan. Kata beliau, sungguh aneh orang yang mengadu daripada fakir, merasa fakir, rezeki seret dan lain sebagainya, tapi tidak memperbanyak salawat kepada Rasulullah SAW. Sungguh aneh ada orang yang mengaku banyak utang tapi tidak mau cari obat untuk bayar utang, yaitu dengan salawat kepada Rasulullah SAW. Sungguh aneh, kata beliau, mengherankan apabila ada orang yang ditimpa kerisauan, kesumpekan, tapi tidak mau bersalawat kepada Rasulullah SAW. Padahal salawat kepada Rasulullah SAW adalah obat yang paling mujarab untuk meloloskan dan menghadapi segala sesuatu daripada permasalahan-permasalahan hidup kita. Dan ini bukan hanya omong kosong belaka. Salawat itu sebagai obat mujarab untuk segala permasalahan, itu ada dalilnya. Karena dulu ada salah seorang sahabat Nabi Muhammad SAW yang bernama Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Sayyidina Ubay bin Ka'ab itu, beliau adalah salah satu sahabat yang banyak salawat kepada Rasulullah. Beliau satu waktu datang ke Rasulullah sambil tanya, "Ya Rasulullah, kira-kira kalau ada kesempatan dalam waktu kosong saya, dari kesempatan itu berapa yang harus saya alokasikan, saya pakai untuk salawat untukmu ya Rasulullah? Bagaimana kalau misalnya waktu kosong saya seperempatnya saya pakai untuk bersalawat kepadamu ya Rasulullah?" Maka Rasulullah menjawab, "Kalau kamu pakai seperempat waktu kosongmu untuk salawat, itu baik. Tapi kalau kamu tambahi, maka akan jauh lebih baik." Maka sahabat Ubay bin Ka'ab, beliau tanya, "Kalau menjadi sepertiga ya Rasulullah, andai kata punya waktu kosong, berapa jam sepertiganya dipakai untuk salawat?" Maka kata Rasulullah, "Sepertiga waktumu kau pakai untuk salawat, waktu kosongmu, maka hal itu baik. Tapi kalau kamu tambah, maka akan lebih baik." Seakan-akan Rasulullah mengisyaratkan tambahono, walaupun itu sudah baik, tambahono. Maka Sayyidina Ubay bin Ka'ab mengatakan, "Ya Rasulullah, kalau ada waktu kosong, setengahnya saya pakai untuk salawat ya Rasulullah." "Bagaimana ya Rasulullah?" Maka kata Rasulullah, "Setengahnya kamu pakai untuk salawat." Maksudnya kata beliau, waktu kosong yang sudah dipakai untuk hal-hal yang fardu. Bukan berarti tidak melaksanakan yang fardu. Fardunya dikerjakan, yang wajib-wajib dikerjakan. Kemudian andai kata ada waktu kosong, beliau pakai setengahnya untuk bersalawat. Maka apa jawaban Rasulullah SAW? "Kalau kamu pakai setengahnya, maka itu baik. Tapi kalau kamu tambahi, maka akan jauh lebih baik." "Ya Rasulullah, kalau gitu saya buat 2/3. Gimana ya Rasulullah?" 2/3 ini berarti kalau ada 6 jam, 4 jamnya pakai salawat. Maka kata Rasulullah SAW, "Kalau kamu pakai 2/3 baik, tapi kalau kamu tambahi akan jauh lebih baik."
Maka kata Sayyidina Ubay bin Ka'ab, beliau mengatakan, kalau gitu ya Rasulullah, setiap ada waktu kosong semuanya saya pakai untuk salawat. Gimana ya Rasulullah? Maka Rasulullah SAW tersenyum bahagia mendengar jawaban Sayyidina Ubay bin Ka'ab yang berniat untuk menjadikan semua waktunya untuk bersalawat. Dan Rasulullah SAW mengabarkan kabar gembira untuk Ubay bin Ka'ab dan orang-orang yang seperti Sayyidina Ubay bin Ka'ab yang mau meluangkan waktunya untuk salawat dengan 4 kabar gembira. Yang pertama ya Rasulullah mengatakan, yaghfiru dzambak, maka Allah akan mengampuni dosamu. Yang kedua, Allah akan hibur, Allah akan carikan jalan keluar segala permasalahanmu. Yang ketiga, Allah akan selesaikan segala kesumpukan pada dirimu. Dan yang keempat, Allah akan hilangkan, Allah akan mampukan engkau untuk membayar utangmu. Jadi 4 jawaban dari Rasulullah, 4 kabar dari Rasulullah untuk orang yang melaksanakan dan mengisi hari-harinya, waktu-waktu kosongnya dengan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من أقوى الوسائل التي يستجيب الله بها الدعوات. إذا أنت دعوت الله سبحانه وتعالى ولم تصلي على النبي محمد فالدعاء محجوب، كما قال صلى الله عليه وسلم: الدعاء محجوب ما لم يصلي عليه، ما لم يصلى عليه. فإذا صليت على النبي في أول الدعاء وفي وسط الدعاء وفي آخر الدعاء فإن الدعاء مقبول عند الله، لأن الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم مقبولة في كل حال. وحاشا أكرم الأكرمين الله رب العالمين أن يتقبل هذه الصلوات ولا يتقبل الدعوات التي بين تلك الصلوات، فهو أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين، وإنما جعل رحمته في حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم. فقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رحمة لأهل الأرض ورحمة لأهل السماء، رحمة لكل الخلائق، رحمة للعاصي لعله أن يتوب ويرجع إلى مولاه سبحانه وتعالى، رحمة للمؤمن يزداد في إيمانه، إذ نور الإيمان يستمد من نور النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فهو أصل الإيمان ومعدن الإيمان النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فبكثرة الصلاة على النبي محمد يتقوى الإيمان في القلوب، وتذهب الأحزان وتكثر الأفراح، وتصلح الأولاد وتصلح البنات وتصلح الزوجات وتصلح الذريات ببركة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فمن أكثر من الصلاة على النبي محمد مع التعلق بالنبي محمد لا شك أن الله يكرمه برؤية النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اتصلت امرأة بالهاتف إلى شيخ وقالت له وهي تبكي: إن لي أسبوعين لم أرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فتعجب ذلك الشيخ فقال: تبكين لأسبوعين وناس لهم من عامين وأكثر لم يروا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فكم مردك من الصلاة على النبي؟ فقالت له: 15,000 من الصلاة عليه. فقال لها: لقد زاد تعلقك بالنبي محمد وقويت رابطتك بالنبي محمد، فهنيئا لك ويحق لك أن تبكي، ويحق لك أن تبكي. فأرشدها للإكثار من الصلاة على النبي محمد مع استحضار عظمة النبي محمد عند رب محمد، عندما تصلي على النبي محمد وتذكر اسم النبي محمد عند تشديد الميم من محمد، تستحضر عظمة محمد عند رب محمد، فحينئذ يقوى الارتباط ويقوى الاتصال بسيد أهل الوصال، سيد أهل الكمال،
محمد محبوب ذي الجلال صلى الله عليه وآله وسلم. Beliau mengatakan sholawat itu adalah salah satu wasilah, salah satu perantara diijabahnya doa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang kepingin doanya diistijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, diijabahi oleh Allah, dikabulkan oleh Allah, maka wasilah perantara untuk bisa diijabah yang paling ampuh yaitu dengan membaca sholawat. Maka siapa yang membaca sholawat, membaca doa, mengungkapkan keluh kesahnya, harapannya kepada Allah, doa kepada Allah, namun tidak mengisi dengan sholawat, maka orang tersebut adalah orang yang mahjub, orang yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang tertutupi kebutuhannya dari ijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, barang siapa yang berdoa namun tidak membaca sholawat kepadaku, fahuwa mahjub, maka orang tersebut ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, alias tidak diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika kita berdoa, kata para ulama, mari isi doa kita awalnya dengan sholawat, tengah-tengah doa kita isi tengahnya dengan sholawat, dan akhirnya juga diisi dengan sholawat. Mulai doa dengan sholawat, di tengah diberi sholawat, di akhir juga diberi sholawat. Kenapa? Karena doa itu ketika diisi dengan sholawat, sholawat itu pasti kabul di hadapan Allah. Tidak ada ceritanya sholawat itu ditolak oleh Allah. Sehingga awalnya pasti diterima, tengahnya pasti diterima, akhirnya pasti diterima. Mustahil tengah-tengahnya tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang yang membaca sholawat di awal doa, di tengah doa, di akhir doa, ditutup dengan sholawat, maka insya Allah doanya akan dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena rahmat Allah ada pada Nabi Muhammad SAW. Segala kasih sayang Allah ada pada diri Nabi Muhammad SAW, sebagaimana firman Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad adalah rahmat untuk seluruh alam semesta. Nabi Muhammad rahmat untuk penduduk bumi, Nabi Muhammad rahmat untuk penduduk langit, Nabi Muhammad rahmat untuk anak kecil, untuk orang tua, untuk orang dewasa. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rahmat untuk para pendosa, orang yang selalu maksiat. Nabi Muhammad adalah jalan keluar untuk rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada beliau agar dituntut bertobat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rahmat bagi orang yang sudah beriman, bahkan bagi orang yang sudah baik di hadapan Allah. Karena orang yang sudah baik, orang yang sudah beriman kepada Allah, seluruh keimanannya akan bertambah dengan barokah sholawat. Karena dari segala sesuatu itu kebaikan bersumber dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi Muhammad adalah sumber kebaikan untuk alam semesta. Sholawat bisa menguatkan iman. Sholawat dikatakan bisa menjadikan hati yang sumpek menjadi hati yang bahagia. Sholawat bisa mencegah sedihnya hati. Jadi andai kata ada yang mengatakan sedih, obatnya sholawat. Siapa yang kepingin bahagia, obatnya adalah sholawat. Siapa yang merasa anaknya tambeng, anaknya nakal, ingin berubah anaknya, berikan doanya Anda dengan bersalawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena sholawat bisa memperbaiki keadaan anak, memperbaiki keadaan pasangan, suami, istri. Siapa yang punya istri yang mungkin ada keluhan dari kita, punya suami ada keluhan, maka cara paling ampuh untuk merubahnya menjadi baik yaitu dengan sholawat. Dan sholawat mampu mengubah kebaikan daripada anak-anak kita dan keturunan-keturunan kita untuk menjadi anak-anak yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Namun itu semua harus dilaksanakan dengan ta'alluq, hubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya sholawat yang dibaca di lisan, tapi sholawat yang masuk ke dalam hati. Karena orang yang bersolawat kepada Rasulullah diresapi betul di dalam hati, dibayangkan bagaimana hebatnya Nabi Muhammad, maka itu adalah sholawat yang mujarab untuk segala berbagai macam permasalahan. Beliau mengatakan ada satu cerita, satu wanita pernah telepon kepada salah satu guru sambil menangis. Perempuan tersebut mengatakan, ya Syekh, wahai Pak Guru, Kiai, saya ini sudah 2 minggu tidak mimpi Nabi Muhammad SAW. Kiai tersebut mengatakan, panjenengan itu 2 minggu tidak mimpi Nabi Muhammad, sudah nangis, sudah bingung. Banyak orang 2 tahun, 20 tahun tidak mimpi Nabi Muhammad, cengar-cengir kesengengesan, senyum biasa, tidak pernah sedih. Maka Syekh tersebut tanya kepada wanita tersebut, saya mau tanya sebelumnya, berapa banyak sholawatmu setiap hari sampai engkau 2 minggu tidak dimimpi Nabi Muhammad sudah merasakan sedih yang begitu luar biasa? Maka wanita tersebut menjawab, saya istiqomah membaca sholawat setiap harinya 15.000 sholawat. 15.000 sholawat
akhirnya menjadikan beliau mimpi Nabi Muhammad setiap hari. Bahkan ketika 2 minggu tidak mimpi Nabi Muhammad, beliau merasa sedih dan menangis begitu jadinya. Maka sang syekh mengatakan, ketika engkau istiqomah 15.000 salawat dengan salawat yang diresapi ke dalam hati sampai membuatmu selalu mimpi Nabi Muhammad, pantas engkau 2 minggu sudah merasakan kesedihan yang luar biasa. Maka sang syekh memberikan satu nasihat untuk orang-orang yang ingin bersambung kepada Rasulullah SAW dan menjadikan salawatnya menjadi salawat yang ampuh, menjadi salawat yang baik, yaitu ketika bersolawat jangan hanya di lisan. Ketika kita salawat jangan hanya diucapkan di lisan saja, tapi bayangkan kemuliaan Nabi Muhammad. Bayangkan bagaimana kedekatan Nabi Muhammad dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususnya kata beliau, para ulama memberikan nasihat ketika membaca salawat, tekankan pada huruf mimnya salawat mim kepada waktu menyebut Nabi Muhammad SAW. Jadi ketika menyebut Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, kalimat huruf mimnya ditekankan sambil membayangkan bagaimana keagungan Nabi Muhammad SAW, dan hal tersebut yang menjadikan orang akan bersambung dengan Nabi Muhammad, bersambung dengan Allah, semua hajatnya dikabulkan oleh Allah, dan yang terhebat lagi punya hubungan kedekatan dengan Nabi Muhammad, dan hubungan itu akan bersambung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومما ظهر في هذا الزمن من إساءة الأدب في مجالس الصلوات على النبي محمد صلى الله عليه وسلم استماع لاسم النبي محمد وعدم الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، قراءة حديث النبي محمد وعدم الصلاة على النبي محمد، قراءة مولد النبي محمد وعدم الصلاة على النبي محمد عند سماع اسمه أو وصفه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إنما جعلت مجالس الموالد مجالس صلوات للإكثار من الصلاة على النبي محمد سيد السادات، فقد ورد وعيد شديد في من يسمع باسم النبي محمد ولم يصلي على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، سواء كان في مجلس، سواء كان في صلاة، سواء كان في خطبة الجمعة. ما ينبغي الكلام، بل ينبغي السكوت في خطبة الجمعة، لكن إذا ذكر اسم النبي محمد ينبغي وليندب لكل مؤمن أن يرفع صوته بالصلاة على النبي محمد في موطن لا ينبغي فيه الكلام، بل مطلوب فيه السكوت. وهذا كثير في هذا الزمان، في الجمعة نسمع باسم النبي محمد والخطيب يذكر اسم النبي محمد ولا نسمع أحد في المسجد يصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فهذه من المنكرات. ومن المنكرات التي انتشرت في كثير من مجالس الصلوات اختصار الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فهذه من إساءة الأدب مع النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يقولون سيدنا محمد، يقول إسآوي، هذه قلة أدب. أو صاد لام عين، هذا كتابة أو نطقا، ذاك من إساءة الأدب مع النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فإن أول من اختصر هذا شلت يده والعياذ بالله. فلا تغتر بما تراه في الكتب وما تراه في الإعلانات. مولد نبي محمد إسآوي كثيرا ينتشر، هذا من إساءة الأدب مع النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ولا تحسب لك صلاة ولا تكون من المصلين على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلا بأداء الصلاة على الوجه المطلوب. Beliau melanjutkan satu hal yang penting. Beliau melanjutkan bahwasanya termasuk daripada fenomena yang kita lihat di akhir zaman seperti ini adalah banyaknya orang bersolawat tapi tidak menunaikannya dengan sopan santunnya orang bersolawat. Banyak orang yang menyebut Nabi Muhammad SAW, bersolawat kepada Nabi Muhammad, tapi tidak dengan adab-adab yang harus dilakukan ketika menyebut Nabi Muhammad SAW. Di antaranya yang pertama adalah
ketika disebut nama Nabi Muhammad, maka kewajiban kita untuk menjawab sholawat tersebut dengan jawaban sholah ala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu Alaihi Muhammad. Ketika ada Nabi Muhammad disebut di dalam ceramah, dalam perkataan, dalam apapun, dalam qasidah, dalam apapun, wajib untuk bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga aneh apabila, kata beliau, ada orang yang duduk mendengarkan ceramah, ada nama Nabi Muhammad disebut, tapi tidak sholawat kepada Nabi Muhammad. Ada orang yang menyebut Nabi Muhammad di hadapan matanya, di telinganya terdengar nama Nabi Muhammad, tapi tidak menjawab dengan jawaban sholawat kepada Rasulullah, walaupun dengan sholawat yang singkat sekalipun. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi, minimal tidak dijawab kadang-kadang. Beliau mengatakan kadang-kadang duduk majelis baca hadis tentang Nabi Muhammad, tapi tidak ada yang sholawat kepada Nabi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Sehingga ketika disebut Nabi Muhammad dimanapun, bukan harus ketika mengatakan sallallahu alaihi Muhammad baru jawab. Kata beliau, disebut Nabi Muhammad begitu saja, kalimat Nabi Muhammad, maka wajib bagi kita untuk bersalawat. Karena ada janji Allah Subhanahu Wa Taala, ada ancaman yang jelas dalam hadis-hadis Rasulullah SAW, bahwasanya orang yang bakhil, orang yang pelit adalah orang yang ketika disebut Nabi Muhammad, tapi tidak nebut dengan salawat untuk Nabi Muhammad SAW. Beliau mengatakan, majlis-majlis seperti ini, ketika dibacakan maulid, berapa banyak menyebut sifatnya Nabi Muhammad, di berapa banyak menyebutkan kehebatan Nabi Muhammad, keagungan Nabi Muhammad, tapi ketika menyebutkan itu semua, tidak ada orang yang nyaut dengan salawat kepada Rasulullah SAW. Ini adalah termasuk kurang sopannya orang ketika berhadapan dengan Nabi Muhammad SAW. Karena majlis-majlis seperti ini, majlis hadis, majlis ta'lim, majlis salawat, diadakan supaya kita ini selalu bersalawat kepada Rasulullah. Tapi anehnya, kadang-kadang mulai awal sampai akhir mulutnya diam, tidak sholawat sama sekali. Sallallahu alaihi Muhammad. Kata beliau itu aneh, ajaib ya. Majelisnya majelis sholawat, tapi dari awal sampai akhir tidak nyaut sama sekali, diam, tidak ada sebutan dengan untuk sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga kata beliau satu hal yang perlu diperhatikan khususnya zaman sekarang. Kata beliau adalah, dimanapun disebut Nabi Muhammad, nama beliau disebut, maka ayo bersolawat. Khususnya kata beliau, dimanapun, itu mau di rumah, mau di kantor, mau di majelis taklim, atau di luar majelis taklim, di jalan, dimanapun. Khususnya kata beliau, yang penting ini mohon diperhatikan, khususnya bapak-bapak, mas-mas ini. Apa kata beliau? Ketika khotib Jumat menyebut Nabi Muhammad ataupun bersolawat kepada Nabi Muhammad, itu hukumnya wajib untuk nyaut solawat. Walaupun ketika orang khutbah itu harus diam, tapi ketika solawat dibacakan atau nama Nabi Muhammad dibacakan, itu harus nyaut dengan solawat. Kata beliau, berapa banyak khutib kadang-kadang, khususnya kalau kita lihat umumnya ziyadah ini, khususnya kalau fi khutbah tsaniyah, nyebut yusalluna innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Itu kadang-kadang khutbah tidak nyaut sama sekali. Fil khutbah, ini khutbah tidak nyaut sama sekali. Padahal masjid ini semuanya tahu nama Nabi Muhammad, tidak nyebut Nabi Muhammad sama sekali. Padahal khutbah disebut Nabi Muhammad, diperintahkan ya ayyuhalladzina amanu sallu, tidak nyaut sama sekali. Maka kata beliau, ayo yang hadir Jumatan, ketika disebut nama Nabi Muhammad harus tetap nyaut. Walaupun khutbah itu harusnya diam, tapi ketika sholawat sunnah bahkan wajib untuk nyaut, jangan diam. Tapi ketika lainnya diam, dengarkan khutbah. Tapi ketika disebut Nabi Muhammad harus nyaut ya. Maka disitulah pentingnya orang tahu bagaimana hukum-hukum sholawat kepada Rasulullah SAW. Satu lagi kata beliau yang merupakan fenomena yang kita lihat banyak di mana-mana, bahkan di majelis-majelis sholawat, adalah menulis nama Nabi Muhammad atau memampang nama Nabi Muhammad hanya dengan singkatan. Nulis namanya Nabi Muhammad, kalau bahasa Indonesia ditulis dengan SAW, Nabi Muhammad SAW ya. Itu tidak dihitung dengan sholawat, tidak hitung pahala sholawat, bahkan itu kurang ajar sama Nabi Muhammad. Karena nyebut Sallallahu Alaihi Wasallam dengan SAW itu tidak ada artinya, kata beliau. Itu salah satu kekurang ajaran orang yang niatnya baik tapi tidak tahu hukumnya, tidak tahu sopan santunnya, akhirnya menjadi hukum orang yang kurang ajar kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan itu adalah kekurang ajaran yang banyak terjadi di mana-mana. Kalau bahasa Arab itu ditulis kadang-kadang juga, Pak. Sod lam ain kadang-kadang, sol am, sod lam ain mim kadang-kadang.
Apa maunya orang yang mau sholawat kepada Nabi Muhammad tapi nulis shot lam ain mim? Ketahuilah, kata beliau, disebutkan dalam kitab-kitab juga bahwasanya orang yang pertama nyingkat sallallahu alaihi wasallam dengan shot lam ain mim itu tangannya langsung stroke Pak ketika nulis Pak. Tapi ternyata ilmunya dipakai. Untung kita tidak dipakai jadikan stroke sama Allah Subhanahu wa taala. Maka kata beliau, ayo ketika kita sholawat, ayo ajarkan anak-anak kita, jadikan diri kita mengetahui adab-adab sopan santun di dalam bersolawat kepada Rasulullah SAW. Apa susahnya nulis itu walaupun dengan kecil tulisannya? Apa susahnya untuk nulis lengkap walaupun dalam tulisan WhatsApp, dalam tulisan surat, dalam undangan, bahkan dalam panggung dan lain sebagainya? Jangan disingkat Nabi Muhammad dengan SAW atau dengan short lam ain mim ataupun singkatan-singkatan yang lainnya, dan itu tidak akan dihitung sebagai salawat, bahkan dihitung sebagai kekurangan ajaran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. سيدتنا عائشة رضي الله تعالى عنها كانت في ليلة من الليالي تخيط ثوبا للنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فبينما هي كذلك تخيط على سراج فانطفأ ذلك السراج فسقطت الإبرة من يدها فصارت تحسس على الأرض لتلتقط الإبرة فما استطاعت. وأرض الحجرة النبي محمد ماذا كانت؟ هل هي من سيراميك أو من رخام أو من ماذا؟ كانت من الطين صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وهو سيد الخلائق أجمعين. فبينما هي كذلك تحسس لتلتقط الإبرة إذ دخل النبي محمد صلى الله عليه وسلم الحجرة فاستنارت واستضاءت الحجرة، نور أعظم من نور الشمس، فالتقطت الإبرة الصغيرة من نور أسرة وجهه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فتعجبت من ذلك النور العظيم الذي رأته، فقالت يا رسول الله إنك لحقيق بقول أبي طالب. أبو طالب عم النبي محمد صلى الله عليه وسلم له قصيدة طويلة في مدح النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم والثناء عليه، يقول فيها وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمال اليتامى عصمة للأرامل. وصف النبي محمد صلى الله عليه وسلم بأنه الوجه النوير الذي يستسقى الغمام بوجهه، إذا لم تمطر السماء جاءوا إلى النبي واستسقى فرفع يديه إلى السماء فنزلت المطر في الحال، يستسقى الغمام وجهه. ثمال اليتامى فهو كافر للأيتام، ومن ليس له ولي يكفله النبي محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم من رحمته بالأيتام أنه بشر كافر اليتيم بالجنة صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فقال أنا وكافر اليتيم كهاتين في الجنة. وعصمة للأرامل أي أن الأرامل أن النساء التي ليس لهن من يقضي حاجتهن، فكان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوصي بقضاء حاجة الضعفاء وحاجة المساكين، فهذا كان خلق النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فقالت سيدتنا عائشة يا رسول الله، فقال لها يا عائشة ويل لمن لم يرني يوم القيامة. قالت يا رسول الله ومن الذي لا يراك يوم القيامة؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم البخيل. قالت يا رسول الله ومن البخيل؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم البخيل من إذا سمع باسمي لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فالمكثر من الصلاة على النبي يرى النبي، بل يكون من أقرب الناس إلى النبي محمد يوم القيامة في يوم يرتجف الناس لا ينفع فيه مالا ولا بنون. فالله يوفقنا وإياكم لفعل الصالحات وللإكثار من الصلاة على النبي محمد سيد السادات صلى الله عليه وآله وسلم.
Beliau melanjutkan, pernah satu waktu Sayyidatuna Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala anha wa ardhaha, pernah beliau menjahit bajunya Nabi Muhammad SAW di kamarnya Rasulullah SAW ketika malam hari. Di tengah-tengah Sayyidatuna Aisyah itu menjahit, ternyata jarum yang dipakai untuk menjahit jatuh ke lantai, dan lantainya Nabi Muhammad SAW bukan keramik seperti sekarang yang ketika ada barang jatuh gampang dicari, bukan juga dengan lantai-lantai yang gampang ketika ada barang jatuh dicari, tapi lantai dari tanah. Ketika jarum tersebut jatuh ke lantai, Siti Aisyah mencari dan susah untuk mencari bagaimana jarum di malam hari di tanah dicari oleh Sayyidatuna Aisyah. Maka ketika Nabi Muhammad SAW ketika itu masuk ke kamarnya Sayyidatuna Aisyah, ternyata kamar yang tadinya gelap gulita karena lampunya mati, tiba-tiba Nabi Muhammad masuk dan kamar itu menjadi terang benderang, saking terangnya sampai-sampai jarum yang jatuh bisa ditemukan oleh Sayyidatuna Aisyah, saking terangnya nurnya Nabi Muhammad SAW. Sampai ketika itu Sayyidatuna Aisyah mengatakan, ya Rasulullah, pantas memang Abu Talib dulu menyebutmu dengan sebuah syair, yaitu wa abyadha yustasqal ghamamu biwajhihi thimalul yatama ismatun lil aramili. Seseorang sosok yang putih bersih yang diminta turunnya hujan biwajhihi, dengan kemuliaan Nabi Muhammad SAW, thimalul yatama, para pengasuh daripada anak-anak yatim. Karena Nabi Muhammad SAW adalah orang yang menganjurkan untuk menanggung anak yatim, dan beliau bersabda, ana wa kafilul yatim fil jannah hakada, saya dan orang yang nanggung anak yatim di dunia, di surga nanti sedekat ini, kata Rasulullah SAW. Dan Nabi Muhammad adalah ismatun lil aramili, orang yang perhatian kepada janda-janda yang perlu bantuan. Nabi Muhammad SAW bahkan mewasiatkan kita untuk perhatian kepada kebutuhan orang-orang yang membutuhkan seperti beliau-beliau. Maka Nabi Muhammad SAW kemudian mengatakan kepada Sayyidatuna Aisyah, wahai Aisyah, wail celaka orang yang tidak melihat saya nanti yaumil qiyamah. Maka Siti Aisyah tanya, ya Rasulullah, siapa yang nanti yaumil qiyamah tidak bisa melihatmu ya Rasulullah? Kata beliau, yang tidak bisa melihat saya di hari kiamat adalah al-bakhil, yaitu orang yang pelit, orang yang celek, kata beliau. Maka kata Sayyidatuna Aisyah, siapa itu orang yang pelit ya Rasulullah? Orang yang pelit adalah orang yang disebutkan namaku di hadapannya tapi tidak menjawab dengan salawat kepada Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga orang yang memperbanyak salawat kepada Rasulullah pasti akan melihat Nabi Muhammad nanti yaumil qiyamah. Bukan hanya melihat, tapi akan mendapatkan posisi yang dekat dengan Nabi Muhammad di hari ketika orang lain gemetar, mendapatkan mencari pertolongan. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada kita untuk selalu menjalankan kebaikan dan memperbanyak salawat kepada Rasulullah SAW. Kama anzalallahu alaina wa alaikum hadhihi ar-rahmah al-hissiyah, rahmat al-matar bidhikr rahmat al-kawn Muhammad. نسأله أن ينزل علينا الرحمة المعنوية، رحمة القلوب، فيحصل التراحم والمحبة والصلاح ومحبة الخير في القلوب ببركة النبي محمد الحبيب المحبوب. ولا ننصرف إلا جميعا بغفران الذنوب. Beliau mengatakan bahwasanya sebagaimana di saat ini Allah menurunkan rahmat yang terlihat, hujan yang seperti ini, mudah-mudahan juga Allah mau menurunkan kepada kita rahmat ke dalam batin-batin kita, sehingga batin kita, hati kita dijadikan hati yang saling rahmat, saling cinta karena Allah, saling menyayangi karena Allah Subhanahu wa taala, dan kita tidak pulang dari tempat ini kecuali mudah-mudahan segala dosa kita sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan segala keinginan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma يا من وفقه الخير وأعلم عليه وفقنا الخير وأن عليه. اللهم إنا نبات نعمتك فلا تجعلنا حفاظ نقمتك. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا مالك الدنيا والآخرة. اللهم محمد روح لذواتنا من جميع وجوهنا وجه في الدنيا قبل الآخرة وراض عنا في عافية وسلامة مع كمال تقوى واستقامة يا رب العالمين. أصلحنا وأصلح بنا واجعلنا صالحين مصلحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وحببنا إلى سيد الصالحين حبيبنا محمد الرؤوف الرحيم يا ذا الجلال والإكرام. وادفع عنا البليات والآليات وأصلح هذه البلد إندونيسيا
واليمن والحرمين الشريف من شر الفتن ما ظهر منها بطن والبليات والمصائب والأذيات والفيروسات والسنوميات وجميع المصائب الظاهرة والباطنة، واجعلنا محفوظين مرزوقين بجاه نبيك محمد الرؤوف الرحيم، وأهلنا عن كل خلق ذميم، وأهلنا بكل خلق حميد كريم، وارفع عنا البلاء وانزل علينا الرحمات ببركة نبي محمد سيد السادات، اجعلنا بحفظ العظيم من جميع الآليات، بحفظ المكي من الذنوب والخطيئات، لنا ما مواقفنا فيما فجر ومهوات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. قبلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم احينا عليها يا حي وامتنا عليها يا مميت وبعثنا عليها يا باعث برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Hujannya suruh mari. Ini tekniknya zaman.